Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja myit ngwi simsa ai chyeju hkam la lu myit ga law. Dai ni August shata 20 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, Singan ta rum 1 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte yung mi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 19, kaji 23 kaw na 30 hta na rai nga ai. Bai ngai nanhte hpe tsun made ga, sanit na hku gale na grau loi nga ai, ngu nna tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, anhte lu ai sutgan hpe masha ni matu mai kaja ai lam hta jai lang nga ai kun? Shing n rai, tinang a matu sha mahkawng da ai kun? Myit yu shangun nga ai. Tinang a sutgan hpe jai lang nna, masha law law hpe akyu jaw hkye mawai la ai lam hta jai lang lu ai zawn, n hkru n kaja masha hpe jam jau jaw ai hta mung mai lang nga ai. Tinang lu ai sutgan ni hpe karum shingtau hkye mawai la ai lam hta jai lang lu hkra shakut nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lum Ai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni, nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta hkam garan ya ai kaw na, naw ngam nga ai daw, Sinlum Sasana kaw e, Sinlum Jau Ginwang byin tai wa ai hte, ya dai ni, Sinlum Sasana kaw na shawng nnan, hpung masha ni a lam hpe bai hkam garan ya na nngai. Gri magra nat jaw prat ten hta, Sinlum kaba mare masha ni gaw machyi makaw hkrum shagu, u wa yam nga ni hpe sat nna, mai sai wa lu na matu, tinang kamsham ai nat hpe hkungga nawng ya ya rai ma ai. Makam masham garai n lu la shi ai aten, laika hpaji lam, hkamja lam, galaw lu galaw sha lam, shinggyim uhpung uhpawng a lam, htunghking lam zawn re ai lam amyu myu hta myit grai n hpaw shi ai, naw kaji kadun ai prat aten ni mung lai mat wa sai re. Dai ten hkying mi 830 ning daram hta, Sinlum kawa kahtawng e nat jaw ai salang lazum, Hpaukan ngu ai wa, Bawnoi kahtawng na, Maran Htu shing n rai, Maru Hkawng Nyoi ngu ai jan hte dinghku de ma ai da. Shan gaw shadang sha lahkawng, shi sha mali, shangai shaprat la lu masai rai. Lazum Hpaukan a kanu kawa yan gaw hka lu ai makau kaw nta galaw rawng na nga ai a majaw, hka nta ni ngu amying shingteng gun la masai. Hka kau kaw nga ai majaw, salang lazum Hpaukan hpe hka Hpaukan ngu shaga lang ai gaw, kashu kasha ni dai ni du hkra mying hkawt hka mying lu mat ai rai nga ai. Salang lazum Hpaukan hte jan Maran Htu yan a nshang hkrat kasha ni, lazum Kumhtoi, lazum Kawlum, lazum Jiwa, lazum La, lazum Tu, lazum Bulu, lazum Hkawn Doi hte lazum Htu Lum ni rai ma ai. 1923 ning hta salang lazum Hpaukan hte jan Maran Htu gaw ram ram machyi kaba hkrum ai. Salang lazum hpakan mung, n rup n taw jan machyi ai mai tsai wa na matu, wa sat nga sat rai nna, tinang kamsham ai nat hpe hkungga nawng jaw ai lam ni hpe alang lang law law galaw ai rai tim, mai tsai wa ai lam n nga ai a majaw, nat jaw ai makam masham hpe myit n dik dum mat masai rai. Sinlum kaba hte deng shi daram tsan ai, Prang kadung jawng ginwang Lamai Bang e nga ai MEP jau Juri hpang de sa nna, makam masham lam hpe san yu ai. Sinlum bum hte sinlum kaba lapran e Pangmu ngu ai kahtawng kaw nga ai KBC hpung up sara kaba Lahpai Zau Tu kaw mung makam masham lam sa san sagawn yu nu ai. Wa jau Juri hte sara kaba Lahpai Zau Tu yan a lapran na makam masham hpe bai hkap la na matu ung ang taw nga yang, Catholic nawku hpung hpe mahtang grai myit yu nna lata la sai rai. Lamai Bang de jau hpe bai sa jahkrum la di nna, hpung shang nat kabai kau na matu nta masha ni hpe bawngban ai lam n nga, shi hkrai shi myit dawdan let jau hpe woi wa nna, dum nta masha ni yawng 1923 ning hta nat kabai ai, nat ku ni yawng nat kau nhtawm, kashing kamun hkam lam sai rai nga ai. Dai shani kaw nna, shan nu wa ni gaw sinlum kaba na shawng ningnan Catholic hpung masha nga hpang wa sai rai nga ai. Dai hpang gade n na yang, salang jau ji, munglun nta masha ni, dai hpang e salang malang htang nta masha ni, bai hkan shang wa ai hte ya ya sha, sinlum kaba kahtawng ting ngu na daram, Catholic nawku hpung masha law htam mat wa ai rai nga ai. Shing rai shawng nnan na tara hkaw sha lam hpe bai yu ga nga yang, ya Catholic hpung masha ni laning hte laning law wa ai hte maren, hpung masha ni hpe makam masham lam, tara lam sharin ya na matu, sara tam wa sai. Wa jau Juri gaw Lamai Bang kahtawng na tara hkaw sara, Kaw Lu Nawng Ji, Layau Naw Grawng ngu ai wa hpe, sinlum kaba kahtawng a matu, shawng ningnan na tara hkaw sara ngu masat da ya sai. Sara Kaw Lu Nawng Ji a shakut shaja ai a marang e, hpang de grau grau hpung shang jat wa masai rai. Dai ni shawng ningnan lam woi madun la sai Wa Jau Juri hte tara hkaw sara Kaw Lu Nawng Ji yan hpe nachying wa chyeju dum masat shagrau dat nngai rai. Ya dai ni 2023 ning rai jang gaw, sasana shang ai 100 ning hpring mat ai shani rai sai majaw, Wa Jau Juri hte tara hkaw sara mung, sumsing mungdan kaw nna kabu awlaw nga let, ndai buga, ndai mung masha ni a matu kyu hpyi htinglu htinglai ya nga na gaw teng sha re. Sinlum jau ginwang hte jawng dung jau lu la ai lam. Sinlum kaba hta Catholic hpung masha ni law wa sai rai nna, jau langai wa dung ya na matu ra sharawng nga ma ai. Prang kadung jau kaba Wa Jau Gil Hotis hpe jau jaw na matu sa hpyi shawn ai. 1927 ning hta e, Manmaw buga de ningnan sha naw du shang wa ai Francis Jau Paquet ngu ai wa hpe e shangun dat ya sai. Sinlum jau ginwang a ginjaw shara gaw sinlum kaba htawng kaw ru di tai nga sai rai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai kam kran ya na nngai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Shiga madat nu wa ni, shinggyim uhpung uhpawng langai a matu simsa lam ahkyak nga ai. Simsa lam n lu yang, rawt jat bawng ring na matu mung n mai byin nga ai. Dai majaw, mungkan shinggyim masha yawng simsa lam hpe ra sharawng ma ai. Amerika mungdan a gawda tara hta lawm ai shinggyim masha yawng, kanu a hkritung kaw nna shangai wa sai hte rau, shinggyim ahkaw ahkang bung pre hkra lu nga ai rai tim, asak kaba wa ai shaloi, ja gumhpraw lu su ai wa hte matsan ai wa, laknak lang ai wa hte n lang ai wa, ahkaw ahkang aya lu ai hte n lu ai wa, n bung mat wa ai. Ahkang aya lu ai wa, n lu ai wa hpe dip ka-up sha ai gaw, matsan mayan re ai mung shawa masha ni grau law nga ai. Dai zawn mung shawa ni dip sha hkrum ai prat kaw nna shalawt lu na gaw, myu sha lawt lu lam hte democracy lailen hpe jai lang lu hkra shakut ra nga ai. Hpa majaw nga yang, democracy lailen kata hta sha, tara rap ra ai lam maren mara nga ai majaw rai nga ai. Myen mung masa hpe lakap nna maram masam yu ai shaloi, mungdan simsa lam lu na matu, amyu sha rawt malan hpung hte asuya lapran shaning 60 ning byin nga sai, mung kata majan hpe shatsim ya lu na gaw, amyu sha ni ra sharawng nga ai, tinang a kam maka ahkaw ahkang, ginra up hkang ai lam maren mara re ai ahkaw ahkang ni lu ra nga ai. Ndai zawn re ai ahkaw ahkang lu na matu, mungdan kata, jet ai mungbawng masa, federal system, jai lang sa wa ra nga ai. Dai majaw, Myen mung kata simsa lam lu na matu, jet ai mungbawng hkrang gaw shachyaw sa wa ra nga ai zawn, simsa lam teng sha ra ai ni federal system hpe hkap la na ra nga ai. Ya dai ni anhte Myen mungdan kata jet ai mungbawng masa federal system hpe hkrang shapraw sa wa lu yang, simsa lam lu nna democracy mung hpring tsup hkra lu wa na re. Ndai hta masha nkau tsun ai, simsa lam grau lu jang, amyu sha ahkaw ahkang grau lu na re ngu mu mada nga ai rai tim, teng sha wa nga yang, amyu sha ahkaw ahkang grau lu jang she, simsa lam grau ngang kang wa na rai nga ai. Simsa lam gaw mung masa ahkaw ahkang hte sha seng ai. Mung masha ni ra sharawng ai, mung masa ahkaw ahkang n lu yang, simsa lam mung n lu mai nga ai. Simsa lam hte democracy hpe garan ginhka kau n lu nga ai. Ndai lahkawng gaw kalang ta kapyawn sa wa ra ai gumhpraw jingga langai mi a baw hte nampan hpa rai nga ai. Democracy gaw n dut n dang tsun shaga hkawm sa galaw gumhpai, kamsham sa wa lu ai shinggyim ahkaw ahkang rai nna, simsa lam gaw mung masa ahkaw ahkang rai nga ai. Simsa lam lu tim democracy n hpring tsup yang, lachyum naw n pru ai zawn, democracy lu tim simsa lam n lu yang mung, jum n mu ai shamai hte bung nga na re. Dai majaw, ndai hpan lahkawng hpe aten langai mi hta sha lu wa hkra, shakut sa wa na ra nga ai. Hpa majaw nga yang, amyu sha manghkang gaw mung masa manghkang re ai majaw, amyu sha ni mung masa ahkaw ahkang n lu dingsang simsa lam mung n lu mai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ya aten na anhte a Myanmar mungdan na mabyin masa lam hpe yu dat ai shaloi, simsa lam hte democracy lailen hpe aten langai hta sha kapyawn nna, gaw gap sa wa nga ai hpe maram masam lu nga ga ai. Myen mungdan a majan gaw mung masa manghkang langai mi rai nga ai hpe, asuya nan mung hkap la nhtawm, mung masa manghkang hpe mung masa ladat hte jawm pawn ba na hparan sa wa ra nga ai ngu ai hpe mung hkam la ai hte maren, democracy hpring tsup nna, jet ai mungbawng masa gaw de lu na matu, amyu sha laknak lang hpung ni hte asuya lapran lang hte lang bawngban jahkrup hkat mat wa ai, dai ni du hkra nan rai nga ai. Dai zawn bawngban jahkrup mat wa ai a jahtum na mahtai gaw, mungdan ting gap hkat jahkring lam ga sadi amyu sha rawt malan hpung matsat shawng sen htu nna, 2016 ning January 12 ya shani, mungbawng simsa lam bawngban zuphpawng kaba hpe Naypyidaw kaw galaw hpang lai wa sai. Dai zuphpawng hta mungdan kata tara shang hpaw tawn da sai mung masa pati ni mung law law shang lawm ai. Shing rai nna, dai ni anhte a Myanmar mungdan a masa hpe yu dat ai shaloi, amyu sha ni, amyu kaba lailen hte pati kaba lailen ni a dip ka-up sha ai kata kaw nna lawt lu na matu, amyu sha lawt lu lam awng dang hkra shakut ra nga ai. Dai ni yawng byin wa lu na matu, jet ai mungbawng masa federal system hpe hkrang shapraw sa wa ra nga ai zawn, aten langai mi hta sha democracy hpring tsup lu wa hkra mung shakut shaja sa wa ra nga ai. Shaloi she, jet ai ngang kang ai simsa lam lu wa na re. Simsa lam hpe masha yawng ra sharawng nga ai hte maren, simsa lam lu wa hkra mung, shawa masha yawng shang lawm let, jawm shakut lit la sa wa na ra nga ga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Dingsing jau a seng, Lahtaw Pak Gum mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Yinjang Jau Ginwang hta shanu nga ai Rosa Maran Htang San gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi rai u ga, ngai hpe shangai shaprat ya ai chyeju madu, tsawra ai chyinghkai nu Cecilia Sumlut Kaw hte chyeju madu wa Anthony Maran Zaw Yun hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum ai. Sha na ntsa Madu Karai Kasang bau sin makawp maga lanu lahku ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya ten hta Miwa mung Shweli jau ginwang Hko Ung mare hta shanu nga ai Bulu Hkawn Nu gaw myit dum nga ai. Hka maru kaba wa nna dum nta n lu mat ai ni, hpyen yen tsinyam hkrum let, yak hkak jam jau garen gari hkrum sha nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang bau sin makawp maga lanu lahku ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. Daw Hpum Yang kaw shanu nga ai kanau Maran Gumja hte aning san yan myit hkrum myit ra ai hte magam bungli ni hpe jawm galaw shakut shaja, gumhpraw tam ai lam hta mung jawm tam shakut lu maga, myi rup myi tsang jam jau ai lam ni hpe mung tawt lai lu maga, grau nna rawt jat ai kun dinghku ni byin tai wa lu ga, ngai du nga ai shara kaw nna akyu hpyi hkrum ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlimba jau aseng Hkasan sara ninghtawng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Lana sara ninghtawng Bumsit Ba hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat nngai. Ngai hkam la lu ai hpe shiga madat ni hpang de kalang mi bai gam garan dat mayu nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hpyen yen n yen shi ai ten hta gaw, anhte shagawng bum ga de hpung masha nga ai rai timung, laning mi hta kalang pyi mara n lu raw la ai aten ni grai law ai. Anhte Namlimpa jau aseng nga timung, jau gaw Namlimpa kaw n nga ai, mung hkawng kaw she dung ai majaw, laning mi hta kalang pyi mara n lu raw ya ai. Ya gaw bum ga de hpyen koi yen ai rai timung, shata shagu hta mara raw chyoi pra hkum hkam la lu ai. Dingsing Pa jau aseng gaw bum ga rai timung, shata shagu chyoi pra hkum lu hkam la ai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju san san re ngu mu mada ai. Anhte Dingsing jau ginwang up wa jau hte ningtau jau yan lahkawng mung n hkring n sa shakut nna, Dingsing jau aseng hta misa hkungga galaw ya chyoi pra ai wenyi hte ni kahtep shangun ya lu ai majaw, grai chyeju dum ai. Wa jau yan a ntsa Madu Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina jau ginwang Myitkyina Muklum Du mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Zau Awng gaw, anhte Wunpawng myu sha ni htum hkring hpe mala shala mai byin ai hku galaw ai hpe sharai la ga, kungdawn shangnoi hpe dahka tung shangnoi hte bawn ai hpe mu nngai. Tinang a kasha nga mu nga mai sut su, shayi shadang mayat maya nna nga lu nga mai na matu sut jaw ai kungdawn shangnoi hpe e mala shala hku gaw n galaw ga ngu yawng hpe tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang, Ayon Kachin mahkawn dai, Du Hkra Wa Na Yaw Tsaw ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namlimpa jau aseng, Hkasan mare kaw shanu nga na, ya, Dingsing jau aseng, Lana sara ninghtawng, Bumsit Pa hpyen yen kyem tu kaw shanu nga ai, Rita Pau Sang Ji Tawng kaw nna, ya ten hkrunlam ntsa hta jam jau hkrum nga ai, kanu kawa ramma ni yawng, Madu Karai Kasang a chyeju hte, angwi apyaw hkawm sa lu mu ga matu hte, tsi rung tsi gawk hkan e tsi tsi hkam la nga ai ni yawng, lawan mai sai hkam kaja wa lu nna, myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, Muse jau aseng Namtau buga hta shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du taw nga ai Margaret Singhang Hkan Nan kaw nna, chyeju madu nu yan wa hte nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja wunli lu nna, galaw sa ai magam bungli lam ni awng dang lu ga, shara shagu hkan du taw nga ai jinghku jingyu ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, ngai shayi sha du nga ai shara kaw nna, myit dum let akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Lawa jau ginwang, Nawng Mi mare kaw shanu nga nna, ya Mangshi kaw du taw nga ai Rosa Shanghting Kai Htang kaw nna, n nga mat wa sai, nu Silia Lahtaw Nang Mun hte, wa Yosep Shanghting Laring, Lum Cecilia Shangting Htu San ni a wenyi ni ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning rai nga lu mu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Aseng, Namyu Sip Ja kaw nga lai wa nna, ya Tingsing Jau Aseng lana sara ninghtawn, Bum Sip Pa Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai, Rosa Labya Reji kaw nna, Karai a magam lit hpe gun hpai nga ai Wa Sara Byin, Wa Sara Daw, Wa Jau Mama, Tara Hkaw Sara Sara Num ni, hpung magam gun ni yawng, saklu ngwipyaw hkam kaja ai hte anhte hpung masha ni hpe grau nna woi awn lu na matu, laksan myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu kaw nna, galoi mung marit myit dum nga ai, Kutkai Manpeng mare kaw kun dinghku de nga ai, hkuhkau dik ai manang jan, Aning Ting Myaw, shi a kun dinghku dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, myi mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu mu ga, ngai kaning du nga ai shara kaw na, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Daw Shi Hkawn Nu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Du Hkra Wa Na Yaw Tsaw ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. Du mai, lani mi du hkra wa na yaw. Shata jan mai shana, ngai nang hpang de du hkra wa na, nye salum sai lam ni na hkumhkrang hta, lu nga u ga, myit mada, kasi kamang, nsin chyip rai nye a prat hpe, nang myit sawn yu let, matsan dum, sadi dum, la nga u yaw. Dum ai awa ting le, tsaw hpang de du hkra wa na yaw. Du mai, yup n hkru ai, ten ni na sai, si wa na zawn nga, magam gun, bungli ni a majaw, nye tsaw hpe shakram da ra ai re, tsaw a matu shakut nga ai hpe, nye tsaw e chye na ya rit yaw, myit dum ai, lani mi du hkra wa na yaw, matsan tsin-yam, jaw prat lasa, madang hte n du lu hkra, aten hpring rai, lahput hpye shingma mang rai, shakut nga na. Myit mada, kasi kamang, nsin chyip rai nye a prat hpe, nang myit sawn yu let, matsan dum, sadi dum, la nga u yaw. Myit dum ai awa ting le, tsaw hpang de du hkra wa na yaw. shiga madat nu wa hpunau npawng masha ni, anhte a Myanmar mungdan hte mungkan ting simsa wa na matu, wa sara byin ka tawn da ai, ngwipyaw simsa lam a matu kyu hpyi ga hpe arau jawm hpyi ga. Simsa lam a matu Wa Karai Kasang e, anhte a kyu hpyi ga hpe madat la ya rit law. Anhte gaw manghkang ni hpe tinang a atsam marai, laknak ni hte shaning law law wa hparan lai wa saga ai majaw, shada hpyen tai ai, du daw sai hkaw ai, asak du baw law law sum mat ai hte, myit mada shara n nga mat ai, ngu ai nsin hte sha hkrum nga nna, anhte a shagu shaja ai lam ni yawng gaw, kaman ni la rai masai. Madu e, anhte hpe karum na matu du sa rit. Anhte hpe simsa lam jaw ya rit. Simsa ai lam hpe sharin ya rit. Simsa lam mahkrun hpe shading sharai ya rit. Anhte a myi hte salum ni hpe hpaw ya rit. Ya hpang de, majan galoi mung n byin ai, majan hta yawng mayawng gaw jasum sha re ngu nna tsun lu mi ga, Abraham a Karai Kasang, myihtoi ni a Karai Kasang, tsawra shawang myit a Karai Kasang, anhte a Madu e, nang anhte hpe hpan da nna, masha shada da hpe hpunau na majing mi zawn rau kanawn masum nga lu na matu, tsaw shaga nga ndai. Anhte hpe simsa lam a laknak hte lakung lakap shatai ya rit. Anhte hte n hpan shai ai ni hpe, anhte a hpunau ni hku nna mu chye shangun rit. Majan a laknak ni kaw nna simsa lam hpe shabyin lu ai laknak ni shatai ya rit. Hkrit kajawng ai kaw na myit kam ai de, shada gasat ai kaw na mara dat ya ai de, galai ya na matu, mungchying shawa hpyi jahtau ai nsen ni hpe, anhte ahkyak da, na la lu myit ga, myit galu nna asum n jaw ai sha, shada jahkrup htingram let, bai hku hkau ninghtan wa ai lam hpe jawm lata la nna, dai wan jabung hpe anhte a kraw lawang hta matut hkru grung nga shangun ya rit. Ndai lam hku nna, anhte gaw simsa lam awng padang ninglaw lu nhtawm, hka bra ai, n ju n dawng ai hte hpyen majan ngu ai lam ni hpe, anhte a kraw salum ni kaw na hkoi mat wa shangun ya rit. Madu Karai Wa e, anhte a zai mazut ai shinglet hte lata ni hpe si mani sumnung shingdi shangun ya rit. Hpunau ngu ai ga si gaw, anhte hpe galoi mung sai ninghtan rap shara ya nna, anhte a sak hkrung lam hpe mung, Shalom ngu ai simsa ai hkrun lam shatai ya ring law. Amen. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.